Hoi anō rei te iwi, kei te whakawhiti atu tātou ki te whare pāremata ināianei ki te kōrero ki te kaiārahi i ngā kākāriki, arā, ki a Mārama Davidson. Nō reira, Mārama, e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Ki a koe, ki a koutou, tēnā koe. Kia ora. E hoa, kua noho pārurenga koe ki te ringa tai tōkai i roto i ngā tau, kua whakatumatuma koe ki te whakahē i taua mahi. Pēhea ō whakaaro ki te huarahi i whāia hei tohu i a Wally Haumaha hei Kōmihana Tuarua o Te Manatū Pirihimana. Āe, kei te tautoko ngā kākariki i te uiuinga i tēnā whakaritenga o Wally Haumaha. Ki ahau ko te pātai nui, he aha ka pēhea te haere o te mahi o ngā pirihimana kia mauri tau ai ngā wāhine me ngā tangata katoa, mena ka kawea ngā mamae ki ngā pirihimana, Ka āta whakarongo, ka āta tautoko i a rātou ngā mahuetanga. Ā, atu i tērā ai, ko taku hiahia ka tū he tangata motuhake hei kaiārahi mō tēnā arotakenga. Hm. Nō reira, e tika ana kia whakahaerehia he aromātaitanga, he whakatewhatewhatanga e pā ana ki te kōpoutanga o Wally Haumaha, e hiahia ana rānei koe kia āta whakatewhatewhahia te Manatū Pirihimana whānui me ā rātou mahi? Āe rā, ā, atu i te minita, ā, ā, atu i tērā minita, āe, ki ahau nei, ki ngā kākariki, ka tū he tangata motuhake hei kaiārahi mō tērā uiuinga, ā, ko te mea nui, ā, kia mauri tau ai, ā, te wairua o ngā wāhine, ngā tangata katoa, mō tērā raru nui. Nā, huri rawa ake ki tēnei kaupapa, nā, kātahi anō tātou ka mātakitaki i te pūrongo mō ngā tikanga patu kīrearea ki runga i te moutere o Aotea, arā, patu i te wīhara, patu i te paihamu, patu rānei i te kiaore. He aha te tū a ngā kākāriki ki tēnei momo tikanga o te tuku paihana mai te rangi ki runga i te ngahere ki te patu i ngā kīrearea nei? Oh, ae, kei te tautoko, mai te tīmatanga, kei te tautoko ngā kākariki i ngā patu riha kē, ngā patu riha rerekē, ae, ā, me tautoko i te mahi rangahau, he aha ngā, ā, patu riha kaha mō tērā mahi. Kei te mōhio tātou he kino ngā paihamu, ngā kiore me aua momo hōhā, Ki te oranga o Te Wao-nui-a-Tāne me ngā rangatira, ngā rākau rangatira hoki. Āe, kei te tautoko ahau, ka noho tahi, ka kōrero tahi Te Papa Atawhai me te mana whenua, me ngā hāpori hoki, me whakahokia te mana ki a rātou, te mana whenua, ngā marae, ngā hāpori, mō te mahi kaitiaki o ngā ngahere. Kei te mōhio hau ētahi o ngā mana whenua kei te tautoko i te paitini tēneiti mō aua, mō ā rātou ngahere, engari ai, me noho tahi, me āta whakarongo ki a rātou te hāpori, te mana whenua, te marae hoki. Mm. He kōrero nui tēnā, te noho tahi a te Tari o Te Papa Atawhai me ngā iwi mana whenua, i te mea, mēnā ka titiro tāua ki te iwi i runga i te moutere o Aotea, te āhua nei, kāre te Tari o Te Papa Atawhai i whakapā atu ki a rātou, nō reira kua pakaru mai te raruraru. He māharahara rānei ōu ki ngā tikanga e whāia ana e te Tari o Te Papa Atawhai ki te whakapā atu ki ngā iwi mana whenua o te motu? Ai mō te wā roa ki ahau nei, well, mārama te kite, ā, ka takahi te mana o ngā mana whenua e Te Papa Atawhai. Ā, nō reira, ā, ki tōku mōhio, ka, ka paku, ka, ka haere tonu tērā mahi. Ki ahau nei, me tautoko te, te rangatiratanga o ngā mana whenua o ia rohe. Ā, ko tērā taku tino mahi, he uaua, Ko tērā taku tino mahi i roto i te Whare Pāremata ināianei ki te tono atu, ki te akiaki i tērā tirohanga ki te whakamana te rangatiratanga o ngā iwi, ngā hapū, ā, ka noho tahi Te Papa Atawhai ki te kōrero, ki te āta whakarongo ki Ngāi Māori. Āe. Ka pai e te tuahine kia kaha rā koe. Mōhio tonu au he uaua engari kia kaha rā koe. E mihi atu ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe e te tuahine mārama. Nā manaakitanga o te wā ki a koe. Kia ora rā.